דערציילט פון סאמע אנהייב די ערשטע זכרונות פון אייער לעבן אין ראדאשקאוויץ. ווער איז געווען? וואס איז געווען ראדאשקאוויץ? וואו איז געווען? נע, געווען זייער שלעכט. דער טאטע מיינער עליו השלום מיר געווען ניין יאר, ער איז געשטארבן, ער איז געווען א חזן, ער פלעגט פארן מאלאדעטן, ער פלעגט טראגן קראסנע, ער פלעגט טראגן שמארגאן, ער איז געווען א חזן, און פלעגט קומען אין שול און דארטן דאווענען חזנות געפראוועט, און פלעגט שטעלן א טעלער, פלעגט אונז געבן געלט, און נאכער קומען צו פארן, און נאכער איז דער טאטע עליו השלום געקומען צו פארן און געווען ניט געזונט און ער איז געשטארבן, און מיר געווען ניין יאר צייט, נו, מיר האבן מקבר געווען דעם דעם טאטן, און נאכער בין איך געגאנגען אין שול דאוונען, זאגן קדיש, און האבן געדארפט לעבן, מיר געווען ארעמע, קיין דירה האבן מיר ניט געהאט, מיר געווען אויף א קווארטירע ביי ביי די פויערים, און געווען אידן אסאך, נו, טא מיר גיין פלעג איך גיין דריי דריי מאל אין טאג דאווענען, אינדערפרי, צו מנחה, צו מעריב, און אזוי ער איז געווען א חזן, און ער האט מיך פון ערשטן געלערנט, נאכער בין איך אוועק אין חדר לערנען זיך, דער רבי האט מיר געלערנט, און איך און איצט האב איך זיך אויסגעלערנט זיך, און איך קען דאווענען, איך וועל נישט פארגעסן זיך. נו, האט זיך אנגעהויבן די מלחמה. אין איין און פערציגסטן יאר, די דייטשן זענען געקומען און מ'האט גענומען אלע אידן, אויפגעקליבן, און איך האב זיך פארטראכט, איך געזען אנדערע יאטן אנטלויפן, האב איך מיט זיי אנטלאפן געווארן. מיר זענען אנטלאפן אין רוסלאנד, און דארטן האט מען גענומען אן ארמע, און דארטן געהארגעט אלע 19, אין איין טאג האט ער פארברענט 860 מאן. געווען מיין מאמע, צוויי ברידער, א שוועסטער, אלע אלע אלעמען פארברענט. דא. דא אין ראדושקאוויטש ליגט אויפן בית עולם פאראן א מצבה, איר האט יעצט וועלן מיר ארונטערפארן וועט א קוק טון איר זען ווי איז דארטן אנגעשריבן די מצבה 860 מאן אין איין טאג זיך פארברענט. נו, די מלחמה האט זיך געקאנטשעט, קלער איך, וואלט געקענט פארן אפילו אין ארץ ישראל, נאר כ'האב געטראכט אפשר לעבט די מאמע, אפשר לעבט די שוועסטער, אפשר לעבט דער ברודער, קיין בריוו האב איך נישט געהאט אז דאס איז געווען אין פינף און פערציגסטן יאר, כ'בין געקומען, כ'בין געקומען צו פארן, קיינער ניטא, ניט ניט די מאמע, ניט דער ברודער, ניט די שוועסטער, אלע. נו, האב איך געטראכט זיך אונטערקומען, איך האב געהאט א ברודער געלעבט אין קורעניץ, מ'איז געקומען צו פארן אין קורעניץ א זוך טון אים, ער איז אויך ניטא, מ'האט אים דארטן געהארגעט, האב איך געקראגן אן אייגענעם מענטשן וואס די מאמע'ס א שוועסטער א זון, און ער איז נאך געקומען צו פארן, און ער איז דארטן געווען, זאגט ער איך קלייב זיך פארן אין ארץ ישראל, און ער איז אוועק פארן אין ארץ ישראל, איך בין געקומען צו פארן, נו ווי פארט, ווען איך ווייס וואלט איך גלייך אוועק פארן פון דער ארמע אין פינף און פערציגסטן יאר אין ארץ ישראל, און אזוי איז אויסגעקומען שפעט, איך נישט געהאט מיט וואס צו פארן, בין איך געבליבן דא אין ראדושקאוויטש. נו, נאכער, נאכער האב איך אויפגעהויבן קלער איך, אה, אונטערגיין דארף מען פארן אין מינסק אין שול דאוונען דארטן, איך דאוון, איך האב פריער נישט געדאוונט, איך האב קיין שידוך נישט געהאט, פארוואס? פאר רוסן, פאר די רוסן ס'איז געווען פון סטאלינען וואס מ'האט נישט געלאזן דאוונען, מ'האט געהאט מער צו דאוונען, און איך דארף נישט פארגעסן, אין מער ווי דריי יאר צייט בין איך איצטער אין שול אין מינסק ארבעט, דאוון איך דארטן, און די גאס דאלמינא טרינאצעס טרינאצעס ב, как ביטע, דאומאנע, עס קומט אויס, נו, נו טאדעוש, איך דאווען דאך נישט, איצטער היינט, היינט איז ראש חודש, צוויי טעג איז געווען ראש חודש אלול, שבת און זונטאג, האב איך דאך נישט געדאווענט, נו היינט האב איך געדאווענט און היינט בין איך געקומען צו פארן אהער, גא, אט אזוי איז דער גאנצער לעבן, דא איך בין געווען שוין א קינד, האב נישט געהאט פון וואנען צו לעבן, די משפחה מיינע איז געוועזן א רייכע, זיי האבן מיר געקארמעט, פלעג איך גיין זונטאג עסן ביי דעם, מאנטאג ביי דעם צווייטן ביי די אייגענע, דינסטאג ביי דעם דריטן, מיטוואך ביי דעם פערטן, און אזוי פלעג איך גיין, האט יעדער האט געוואוסט מיין משפחה איז געווען א רייכע, האבן זיי געוואוסט אז איך זונטאג קום איך צו גיין צו זיי עסן. מאנטאג האבן זיי געוואוסט אז איך קום צו צו עסן, דינסטאג האבן זיי געוואוסט אז איך קום צו דעם דריטן, מיטוואך צו דער פערטע, און אזוי איז געווען ביז אלע טעג האב איך געגאנגען עסן. נו, איך האב געגאנגען זיך לערנען דאך פאר א שניידער, ווייל אונזער שניידער האט געדארפט ארבעטן צוויי יאר צייט און פלעגט דארפן געבן געלט פאר וואס ער פלעגט לערנען, און איך האב ניט געהאט, האב איך אויסגעצאלט זיך אויף דריי יאר צייט לערנען זיך דארט, אפגערעדט זיך מיט אים אז צוויי יאר צייט וועל איך ארבעטן אן געלט, און אויפן דריטן יאר דארף ער מיר געבן עסן, כ'דארף צום נייעס זיך ניט גיין אלע וויילע עסן, א פינף זעקס יאר צייט האב איך געגעסן ביי די אייגענע, קלער איך זיי זענען אפשר זענען זיי אין כעס, אפשר זיי האבן פאראיבל, זאג איך ביסט שוין געווען א סימן אן עלטערער א יאט, מיר געפרעגט געווען ניין יאר און נאכער מיר געווארן פערצן יאר, פופצן יאר, זעכצן יאר, איז עפעס מיאוס צו גיין עסן, איך האב גענומען פארדינט צו אים אייגענע געלט, און האב עס אים געלאזן, דעסטוועגן פלעגט מען זיי מיר א רוף טון, קומט צו גיין אברהם יעקב, קומט צו גיין אויף עסן, אדער אין דער פרי אנבייסן, אדער אין דער נאוונט, און אט אזוי האב איך אזוי אזוי האב איך געלעבט. איצטער בין איך אביסל נישט געזונט, איך האב אפשר געווען נישט געזונט, און איך לייד איצטער מיטן מיטן מאגן. נאר אין שול האלטן מיר איצטער, מען גיט מיר אין דער פרי קאשע, פארוואס איך איך דארף האבן א ליאכקע עסן, פארוואס איך אבי וואס עסן טאר איך ניט, האלטן זיי מיר צו, און שוין איך דאווען דאך שוין, און מען העלפט מיר אביסל אויכעט פון דארטן, איך זאג נישט דאס וואס מען געבט אט וואס אנצוטון גיט מען האט מען געגעבן היינט האב איך געברויכט א רעקל, וועל איך האבן וואס צו טון, טרעפט אז מען ברענגט שיך גיט מען שיך, בשעת מען און טרעפט א מען גיט א פאסילקע פון פאמאש און מי אבידית פאקא אבידית וואס איז דיין ווייטער און איך בין אן אלטער שוין אן אלטער איך סטארע זיך אלצדינג זיי סטארען זיך און איך סטארע זיך נאך מערער שוין נו וואס ווילט איר? איך וויל זיך אומקערן מיט אייך צו די קינדער יארן. די קינדער יארן. ווער זענען געווען די נאנטסטע חברים? אה, די ווען, ס'איז געווען אסאך, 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 א פולע געוועזן. ווער? געווען די פאמיליע איזיגזאנעס, געווען אלפיראוויטש. ווער איז געווען ביי זיי? יא? ווער איז געווען ביי יעדער? ביי יעדער, און געהאט, דען געהאט דעם טאטן, דען געהאט דער מאמען, און זיי. און איצטער פאראן זיי זענען ניטא, מיט אלעמען צעהרגעט. איך ווייס, אבער מיר ווילן רעדן וועגן זיי ווען זיי האבן געלעבט. אה, ווי, מיר ווילן איצט, מיר ווילן דא, קומען צו דעם. פאראן אנדערע האבן געלעבט גוט. ניין, מיר ווילן דערציילן וועגן פאר דער מלחמה. אה, פאר דער מלחמה. און ניט רעדן וועגן דער מלחמה, ווייל דאס וועלן מיר רעדן באלד. אה, יא, יא. איז רעדן וועגן דעם אמאליגן ראדאשקאוויץ. יא, געווען, מ'איז געגאנגען אין שול דאוונען, זיי געקענט דאוונען אלצדינג, דערפון א. וויפיל שולן זענען געווען? געווען פיר שולן ביי אונז. וועלכע? געווען דריי יחידישע און איין א מתנגדישע. די יחידישע הייבן אן צו דאוונען פון הודו, און מתנגדים דאווענען הייבן אן צו דאוונען פון מזמור שיר חנוכת, און די יחידישע פלעגן זאגן ויספר קרן וקרן ושיחי, און דער מתנגד פלעגט נישט זאגן ויספר וקרן ושיחי, ווייל מיר הייבן אן פון מזמור שיר חנוכת, און די הייבן אן פון הודו, און איצטער דאווענט מען אזוי. ביז ביז ברוך שאמר, יעמאלט זאגט מען די ברכה, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם, אשר קידשנו להבחין בין בין ובין לעולם, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך שהושיענו איש, א פושניק אין משפחה נישט גענומען דעם שידוך, און ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהושיענו עבד, און נאכער זאגט מען ברוך שאמר, ביי ברוך דוד אויכעט קומט א ברוך דוד דארף מען זיך אלע שטעלן זיך. ביי ברוך דוד דארף זיך אלע שטעלן, און מען זאגט קדיש דארפן זיך אלע שטעלן זיך אויכעט, און יעדער זאגט דעם קדיש און אלע ענטפערן יהא שמיה רבא אדער אמן, אויף שמע ישראל זאגט מען אלע אלע הויך, די קדושה לערנען זיי זיך אויכעט, קיינער קען ניט קען ניט דאווענען, נאר וואס זיי דאווענען אויף רוסיש אנגעשריבן זאגן זיי אויף רוסיש, אדער דעם קדיש. מיר רעדן איצטער פון אמאל. פון אמאל. לאמיר איצטער ניט רעדן פון גארנישט נאך דעם אמאל. אמאל איז געווען. לאמיר שענקען א האלבע שעה צום אמאליגן ראדאשקאוויץ. אשכול איז געווען, געוועזן זיי אלע האבן געדאווענט. געווען אסאך מענטשן. אוי, און פיר שולן איז געווען אום די. מיידלעך פלעגן גיין, די ווייבער פלעגן גיין, אין דער היכל זיינען די ווייבער געדאווענט, און אז פלעגט קומען א יום טוב ווען אלע פלעגן דאווענען, אדער א פסח פלעגט גיין פסח פלעגט מען כשר'ן מאכן א קאטשאל, און פלעגט די פאסודע מאכן זאל זיין כשר לפסח, ווייל זיי קויפן פאסודעס נייע פלעגט מען ניט קויפן, געווען די טעלער געוועזן אויף מילכיג אויף מילכיג אויף פליישיג אויף פליישיג טאמער פלעגט מען קוילען א בהמה און די און דער רב פלעגט א קוק טון אז דער אז ס'איז ניט כשר שא טאר מען דאס טאר מען ניט פארקויפן און אידן טארן ניט עסן און געווען גאנץ ריכטיג און געווען די רבנים אויכעט זיי פלעגט געלעבט שלעכט אויך די רבנים פלעגט דארפן העלפן. דער שוחט אויכעט, ער פלעגט קוילען א האן, פלעגט מען געבן א טאלאנטשיק, קויפן דארף מען באצאלן, ער פלעגט האלטן דראדנע, דער רב איז געווען אויכעט אן ארעמאן, אן ארעמאן.